Om Swastiastu semeton. Selamat berjumpa lagi di Ceraken Tingkep Channel, sebuah channel yang melestarikan seni budaya Bali, khususnya seni pesantian, yang meliputi Sekar Alit, Sekar Madya, Wirama atau Sekar Agung, ada juga Palawakya di samping seni-seni yang lainnya. Nah, teman-teman, di mana pun berada kali ini, semoga saya temui dalam keadaan sehat walafiat. Tidak kekurangan suatu apa pun juga, dimurahkan rejeki tentunya. Dan ingat selalu ya, protokol kesehatan COVID-19 dijaga ketat, jangan sampai kendor ya. Nah, hari ini, Minggu tanggal 7 Maret 2021, saya ngevlog perjalanan saya, yaitu memburu suara merdu ke daerah Bali bagian timur. Di manakah itu? Haha, kepo kan? Makanya, jangan di-skip dulu. Ayo kita ikuti terus. Oh iya, bagi teman-teman yang belum subscribe, boleh dong subscribe dulu. Karena dengan subscribe berarti Anda sudah ikut berperan serta memberikan kontribusi di dalam melestarikan seni budaya Bali. Ampura titiang nénten nyarca punika nggih, inganan genah-genah sané kalintangin duaning tiang ten nawang nika. Iya, singkat kata, singkat cerita. Akhirnya saya sudah sampai sekarang di tempat perjanjian pertemuan dengan Mister X, yaitu saya nyampe di Pasar Tukad Deling. Tukad Deling apa Tukad Eling ya, saya nggak tahu pasti. Karena saya disuruh nunggu di sini, nanti ada yang menjemput. Begitu katanya Mister X. Iya, karena yang menjemput sudah datang, saya pun langsung melanjutkan perjalanan. Singkat cerita, saya sudah nyampe di lokasi, di tempat tujuan. Méh, Déwa Ratu, ondén nganteg di Selekak sudah disambut, diguyur dengan hujan yang sangat lebat. Nggih, semeton, seperti yang tampak di gambar, hujan bales saja. Ya, sambil menghangatkan badan dengan secangkir kopi dari tuan rumah. Niki tuan rumah. Oh, ini ganteng niki. Kelisan. Suksma tut landep sareng Dé Suruna. Ada YouTuber teka jeg sibuk ban tuan rumah. Inggih, amunika dumun video pendukungnya. Sekarang kita masuk ke video utamanya. Selamat menyaksikan. Anaké agung ngandika. Inggih. Né mangkin caritayang titiang, Ida Sang Prabu makatedung jagat Kaliangeté, ledang ngruntuhang pangandika. Jaya Prana maka kawin. Yaning daging tel pangandikan Ida Anaké Agung, uduh. Né ké cai Nyoman Jaya Prana, nah lautang cai mawirama. Arjuna wiwaha paca. Sakéwala yén cai mawirama lautang, kakawin Arjuna wiwaha totonan nyén wacén ban cai Nyoman. Duk Arjuna né kapigung. Yén to nyén satuayang ban cai bé. Sing kodag melahnyané Nyoman, ri kanjekan Sang Arjuna kagoda. Matapa di Indrakila. Dugasé Sang Arjuna ngwangun tapa ditu di Gunung Indrakilané. Lintang becik daweg dedariné ngoda. Yan suba ento satuayang ban cai Nyoman, sing kodag melahnyané satuan yané, rikala Sang Arjuna kagoda olih widyadari ané jegég-jegég uli di swarga loka. Makidung Réh sakadi asapunika daging tel pangandikan Ida Anaké Agung, né mangkin ngawitin I Nyoman Jaya Prana mawirama tur maning ipun masanin. Buka tuara ada nyameni. Wéh, Déwa Ratu Agung. Rikala I Nyoman Jaya Prana mawirama, wéh, suarannyané sing ada ané matuhin yén buat kaluihan. Suarannyané manis alon. Kalintang becik, alus tur maning pelapan suaran danéné ritatkala mawirama. Anak agung né mangrungu. Mawastu raris Ida Sang Prabu makatedung jagat Kaliangeté, kaulangunan pisan Ida mamirengan. I Jaya Prana nerangan. Ri sadakala I Nyoman Jaya Prana miterangan negesin wiraman danéné. Alus manis tuhu nira. Né karupa. Dahating alus manis wiraman I Nyoman Jaya Prana, mawastu Ida Sang Prabu makatedung jagaté, banget Ida suka ri sajeroning pakayunané. Wong jeroné jani kocapang. Inggih. Pandegang titiang nyaritayang I Nyoman Jaya Prana ri kalané mawirama, né mangkin caritayang titiang sakancan panyeroan puriné sané wénten irika. Pabisik kaya pada nabi. Wih. Déwa Ratu Agung, sakancan panyeroan puriné, adi makejang pada makasakisi, samalihnyané ipun dengak-dengok, madingehang I Nyoman mawirama. Mangor tetekén ruangnya. Buin teka makejang sakancan panyeroan puriné pada pabisik ngorta makasakisi sareng timpal-timpalnyané. Ento mula anak bagus. Dong Mbok, kéto masih adi pada ajak makejang, to, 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 tegarang iwasin anaké ané mawirama totonan dong Déwa Ratu. To mara ia anak bagus pesan totonan, Mbok. Dumadak titiang pandika. Yén monto ké kebagusan anaké ané mawirama totonan dong Déwa Ratu, madak ja. Apang tiang ané padika, apang tiang ané lemesina. Ané jani ban I Nyoman Jayaprana. Pang sing buin matempo ngantiang buin mani, buin puan, buin telung. Pang ané jani anak bagus totonan teka tekéning tiang tur mamadik déwék tiangé. No, try ya. Juragan Tingkep. Yes. Kuang kompak jumunin. Kompak, kompak, kompak. Ngiring, ngiring. Juragan Tingkep. Yes.